Ok, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no. Lub caij nyoog no yog ib lub caij nyoog no no nyob rau sab teb chaws Amelikas, yog li ntawd peb txhua tus yuav tsum tau saib xyuas peb tus kheej kom zoo, kom peb thiaj li ntsib kev noj qab nyob zoo, especially yog tej niam tej txiv los yog tias tej laus ntawd. Yog li ntawd kuv txaus siab txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj mloog kuv tham pem tham lus ua kev kawm kev paub hais txog ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus dab Yahweh no, kom cov tsis tau paub los kom paub ntxiv, ho kom cov twb ho paub lawm los kom paub hais tias ua txoj kev ntseeg no seb puas yog qhov tseeb, seb puas yog tiag tiag li ntawd raws li tsoom tsawj muab qhia peb ua ntu zus los tau 2000 lub xyoo no no yog. Mas nyob rau daim video no kuv yuav los mus tham thiab txhab txhais txog ntawm tus dab Xatas los yog hais tias Meskas muab hu ua Satan ho Hmoob muab hu ua dab Ntxwg Nyoog ntawd seb nyob rau hauv phau Hebrew Bible lawv ho muab tus dab Xatas no tso ua dab tsi. Tsis tas li ntawd thaum los txog tom cov church phau Bible lawm ne tus dab Xatas no tsoom tsawj ho muab hloov mus ua dab tsi lawm no na yog. Mas nws zoo tib yam nkaus li ntawm lub tswv yim kuv twb tau tham rau nej lawm hais txog ntawm tus dab Yahweh ntawd uas nyob rau phau Hebrew Bible mas nws yog nws ib yam, tab sis thaum los txog tom church phau Bible mas church muab nws hloov rau ib yam lawm. Tsis tas li ntawd tib yam nkaus li lub tswv yim uas yog tus Messiah ntawd uas nyob rau hauv phau Hebrew Bible mas tus Messiah nws yog nws ib tug, tab sis thaum los txog tom tsoom church no ces tus Messiah church muab hloov ua ib tug tshiab lawm. Tsis tas li ntawd tus dab Xatas los yog tias tus Satan uas yog Hmoob muab txhais hu tias dab Ntxwg Nyoog no los nws puav leej zoo tib yam nkaus li ntawd thiab. Thaum nyob tom phau Hebrew Bible mas Xatas nws yog nws ib tug, tab sis thaum los txog tom church phau Bible mas church muab Xatas hloov ua ib tug tshiab lawm no ne. Nws tsis yog li tus uas nyob rau tom phau Hebrew Bible ntawd lawm thiab no tuaj. Yeeb vim nws zoo li no kuv thiaj hais qhia rau nej hais tias tej no nws yog ib co tswv yim txhab, ib co tswv yim ntxiv, ib co tswv yim txua uas nws hloov los mus raws neeg txoj kev ua neej xwb, uas peb hu tias yog nws evolve over time no na. Yog li no peb thiaj hais tau thiab pom tau tias nws yog ib yam uas neeg tsim rau neeg siv coj los ntxuav neeg lub hlwb rov qab coj los hem neeg xwb. Nws tsis yog yuav muaj kiag ib niag dab zoo li ntawd nyob qhov ntawd raws li peb xav ntawd. Yog hais tias nws muaj ib niag dab zoo li ntawd raws li peb xav no mas niag dab ntawd zoo li cas ces txawm yuav yog 1000, 2000, 3000 los yog tias 10000 xyoo tom ntej no los niag dab ntawd nws yeej zoo nws li qub xwb. Nws yuav tsum tsis paub hloov, nws yuav tsis paub ntxiv, tsis paub muab txua rau no mas thiaj yog. Tab sis raws li peb taug los mus mas tej no nws yog cov tswv yim uas nws hloov raws neeg txoj kev ua neej los mus xwb. Nws yog txog koj ces koj muab hloov li no, txog kuv ces kuv muab hloov li no ua ntu zus los txog niaj hnub nim no es niag dab Xatas no, niag dab Yahweh no, los mus rau niag dab Yexus no thiaj zoo li qhov peb paub no uas church muab coj los mus qhia rau peb ntawd. Mas tej no yog peb tsis paub txog tsoom church lub tswv yim coj los mus dag neeg haub neeg ntxias neeg zoo li no ces peb yuav qaug quav rau. Ces thaum peb qaug quav rau ces peb yuav mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau raws li nej twb pom cov kwv tij Hmoob neej tsa uas mus ntseeg txoj kev ntseeg no, lawv thiaj tau mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau zoo tib yam nkaus li ntawd. Yeej vim tias lawv tsis paub txog tias nws yog dab tsi. Mas yog li ntawd kuv cia siab tias nej yuav los koom mloog kuv daim video no thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog kuv xav paub hais tias seb nej puas xoom cai mloog no xwb. Yog tias kuv txawm hais ntau npaum cas los yog tsis muaj neeg xoom cai mloog los yog tias nej tsis xav los mloog tsis xav los paub txog ces nws tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, ces nws yog ib qho xiam sij hawm rau kuv xwb no na yom. Vim tias tej no los nws kuj yog ib yam uas nws siv sij hawm ntau ntau coj los ua thiab, ces yog li no yog tias tsis muaj neeg xoom cai mloog ces nws tsis tsim nyog peb los ua thiab no na. Es yog tias ho muaj neeg nyiam mloog thiab no mas thiaj tsim nyog peb los tham tej no rau sawv daws mloog thiab no na. Tsis tas li ntawd xwb, nws yog ib qho tseem tseem ceeb uas kom peb Hmoob no yuav tsum paub txog es txawm yog peb yog ib tug mus ntseeg lawm los peb yuav tsum ntseeg kom raws kev raws cai. Peb tsis yog ntseeg los mus ua ib qho kev txob thuam, mus ib qho kev cais pab cais pawg, ib qho kev uas rov qab los mus tawm tsam peb cov neeg na. Tab sis ua ntej yuav mus tham lub ntsiab lus ntawm tus dab Xatas no no ces kuv los muab ob peb qho no tham rau nej, rov qab los mus clarify rau nej los sis yog tias tham qhia rau nej paub. Ib qho no xuam ntau ntawm cov lus tso nyob rau kuv cov video los yog tias cov comments uas nej sawv daws tau tso rau hauv no mas muaj thaj tsam li 90 mus rau 95% ntawd yog cov lus uas nej tso los mus support los yog tias txhawb nqa kuv. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau rau nej cov tau los mus tso lus txhawb nqa kuv hais txog ntawm kuv txoj kev los mus tham txog ntawm tus dab Vajtswv Yahweh dab Yexus no ib qho kev kawm kev paub rau peb cov Hmoob sawv daws es kom sawv daws to taub tias nws yog li cas no. Ib qho txuas ntxiv no kuj yog nyob rau ntawm daim video kuv tau los muab tso tawm rau kuv daim video kuv tham tas los no, hais txog ntawm ib tug saub los mus hais txog ntawm cov kev cai pab cai pawj ntawm peb cov tub hluas ntxhais hluas uas yog cov ntseeg tsis pub los mus yuav cov tsis ntseeg ntawd. Nej tus puav kuj tau los mus qhia hais tias tus saub ntawd mas yog xib fwb los yog tias Saub Vam Txoov Lis no yom. Yog li ntawd kuj ua tsaug ntau rau nej cov uas tau los mus qhia ntawd thiab. Vam Txoov Lis mas kuj yog ib tug uas kuv hnov nws lub suab ces kuv yeej paub tias yog Vam Txoov Lis, tab sis mas tej zaum tus ntawd lawv muab lub suab tso tau ib nyuag txawv zog ces kuv tsis paub los yog tias kuv tsis recognize nws lawm xwb. Tus saub Vam Txoov Lis no mas xab maim peb tseem nyob rau Thaib teb uas peb tseem yog me nyuam tub hluas ntawd xwb ces peb yeej hnov nws cov lus nws hais tawm nyob rau hauv xov tooj cua koom Manila nyob rau teb chaws Philippines ntawd ua ntu zus. Tsis tas li ntawd, nws yeej tseem muaj cov cassette uas nws kaw es nws xa pub rau cov neeg mloog ces peb yeej hnov cov neeg muab mloog ua ntu zus nyob rau xoom Vib Nais ntawd los mus rau xoom Xias Kham ntawd yom. Tab sis kuj muaj ua kaj zoo thiab thaum kuv twb tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas no lawm kuv nco tias yog xyoo 1998 ntawd, peb kuj tau caw yawg Saub Vam Txoov Lis no tuaj tham tom peb lub tsev kawm ntawv qib siab uas yog peb xav paub tias seb nws ho yuav tuaj tham tau lus zoo li cas no ces peb kuj tau caw yawg tuaj tham lus rau peb. Zaum ntawd yog zaum kuv tau ntsib yawg Saub Vam Txoov Lis no ua rau kuv tau surprise hais tias tus neeg mas nws tsis mob xoom los yog tias tsis phim nws lub suab hais lus no na. Yawg Saub Vam Txoov Lis no mas nws yog ib tug neeg tsis loj thiab nws yog ib tug neeg dub tawv thiab dub dub muag, nws tsis yog cov neeg kheev tham lus. Ces yog li no thaum nws tuaj tham lus rau peb ntawd kuv xav tias ntshe nws yuav tham tau ib qho lus tseem ceeb heev rau peb sawv daws no tab sis mas nws kuj tuaj tham tsis muaj qab tsis muaj hau dab tsi xwb. Ces twb yog tom qab no lawm uas kuv los mus kawm thiab tshawb txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no lawm, kuv mam paub zoo hais tias nws tsis yog ib tug xib fwb tab sis nws yog ib tug saub no na. Yog li ntawd tus Saub Vam Txoov Lis no yog thawj thawj tug Hmoob uas rov taw tuam ntuj loj tshaj plaws thiab nws yog tus los mus cob qhia cov kev ntxub ntxaug kev cai pab cai pawg ntawd rau Hmoob ua ntu zus los na. Tab sis tom qab tsis ntev thaum peb caw yawg tuaj tham lus rau peb tas ntawd ces kuj tau hnov me ntsis tias yawg raug ib qho teeb meem. Kuv kuj tsis paub zoo tias qhov teeb meem yog dab tsi, kuv kuj tau noog kuv ib tug vauv thaum ntawd mas kuv tus vauv ntawd yog ib tug uas mus rau cov church uas yog yawg Saub Txawj Teev lawv qhab nab cov church ntawd. Ces kuv kuj tau noog nws tias hnov hais tias zoo nkaus li Vam Txoov Lis tau raug ib qho teeb meem no yog teeb meem dab tsi no mas nws kuj tau piav me ntsis rau kuv tias zoo nkaus yawg Saub Vam Txoov Lis no kuj tau mus muaj ib qho teeb meem cuam tshuam hais txog ntawm rau saum ib tug ntxhais no tab sis mas nws kuj tsis piav meej pem hais tias yog dab tsi tiag tiag no ces kuv kuj tsis paub tias nws yog dab tsi tiag tiag tab sis yeej hnov hais tias yawg raug ib qho teeb meem ua ntej yawg yuav tuag ntawd no na. Ces tsis ntev tom qab ntawd Saub Vam Txoov Lis kuj tau tso peb sawv daws tseg lawm thiab. Yog li ntawd nyob rau ntawm kuv daim video tas los no kuv tham txog ntawm cov saub los mus muab peb Hmoob cais pab cais pawg saum txoj kev uas txwv tsis pub tej tub hluas ntxhais hluas rov los mus sib yuav hais txog ntawm txoj kev ntseeg ntawd no mas kuv xav kom sawv daws to taub tias yog tus Hmoob twg los mus cais Hmoob ces tus ntawd yog Hmoob tus yeeb ncuab na. Yog tus Hmoob twg los mus txwv kev ntxub ntxaug rau Hmoob ces tus ntawd yog Hmoob tus yeeb ncuab os. Yeej vim hais tias peb Hmoob txoj kab li kev cai txoj kev ntseeg no twb muab peb cais txaus dhau hwv lawm na, es tsis tsim nyog peb mus ntseeg ib txoj kev ntseeg uas tseem rov qab los muab peb cais kom loj tshaj peb txoj kev ntseeg uas tej niam tej txiv ib txwm ntseeg ntawd los no ces qhov no yog ib qho tsis zoo kiag na. Peb Hmoob yog ib co neeg tsawg tsawg, peb Hmoob yog ib co neeg tsis muaj teb muaj chaw. Es yog li no peb txoj kev ua neej ces yog peb ua neej raws kev txheeb kev ze, raws kwv raws tij raws neej raws tsav ntawd. Es yog li ntawd tsis tsim nyog uas peb yuav rov qab los mus sib cais peb es kom peb rov qab tawg ua pab ua pawg kom peb haj yam tsis sib haum rau peb tus kheej qhov ntawd. Yog li ntawd kom Hmoob to taub tias lub sij hawm no yog lub sij hawm uas Hmoob yuav tsum tig los mus sib hlub li ib haiv neeg, li ib pab ib pawg neeg uas sib koom ua ib haiv neeg no na. Es yog peb tsis paub txog li no es peb pheej tseem los txwv tej kev ntxub ntxaug kev cais pab cais pawg ntawd rau peb cov Hmoob no ces qhov no yuav los mus ib qho nyuaj heev uas kom peb los mus sib hlub sib puag tau ua ib haiv neeg kom nyob khov kho no. Mas qhov no yog ib qho tseem tseem ceeb rau Hmoob uas Hmoob yuav tsum tau hloov, Hmoob thiaj tau los mus nyob koom tau ua ib lub civilized society uas yog ib lub society uas kom nyob raws li luag pej kum ob cag no na. Dua li ntawd lawm qhov thib peb no yog ib qho nyob rau daim video kuv los mus tham txog cov textual variants ntawd. Mas nyob rau daim video ntawd mas kuv tau tias cov textual variants no mas nws muaj txog 400 los yog tias 500 qhov no tab sis mas qhov ntawd yog kuv hais yuam kev lawm xwb na, uas kuv rov qab los mus clarify rau nej os. Nyob rau phau Vaj Lug Kub Tshiab los yog tias phau Bible uas yog ntawm tsoom tshawj phau no mas cov textual variants los yog tias cov mistake los yog tias cov kev uas nws sib txawv txav hais tsis sib thooj ntawd mas nws muaj txog li 400 mus rau 500 txhiab qhov. Nws tsis yog 400 los yog tias 500 qhov xwb os, nws yog 400 mus txog li 500 txhiab qhov na. Mas muaj qee tus scholar los yog tias cov tub txawj tub ntse ntawd lawv tseem muab ntaus nqi tias nws yuav muaj ntau li 700 tawm txhiab qhov no. Mas nyob rau hauv phau Bible uas yog tsoom tshawj phau ntawd no mas cov lus hauv nws muaj thaj tsam li 180 txhiab mus txog li 185 txhiab lo. Nws kuj nyob rau ntawm tej phau translation na. Tej phau mas nws kuj muaj ntau zog, tej phau nws kuj muaj tsawg zog, tab sis mas lawv muab kwv yees hais tias nws muaj thaj tsam li npaum li ntawd lo lus nyob rau hauv. Ces qhov no txhais tau tias cov textual variants ntawd nws ntau tshaj li 180 mus rau 185 txhiab qhov no lawm ob npaug peb npaug na. Mas niaj hnub nim no peb cov tub txawj tub ntse yeej tsis tau muaj ib tug yuav los mus paub txog tias nws muaj pes tsawg caum txhiab lo uas yog cov textual variants ntawd nyob rau hauv li. Tsis tas li ntawd xwb, txawm peb twb muaj cov computer program no zoo npaum no los yeej tseem tsis tau muaj ib qho computer program los mus detect hais tias cov textual variants ntawd nws muaj pes tsawg caum txhiab lo tiag tiag no. Tab sis mas tsoom tub txawj tub ntse xuam coob yeej pom zoo tias nws muaj thaj tsam li 400 mus rau 500 txhiab lo no na. Ho ib txhia mas tseem muab ntaus nqi tias tseem yuav ntau tshaj ntawd mus txog li 700 tawm txhiab lo thiab no. Es yog li ntawd qhov no kuv rov qab muab coj los mus clarify rau nej kom nej to taub li ntawd xwb. Hais txog ntawm tus dab Xatas ntawd no mas peb yuav tsum to taub li no na. Yog vim li cas cov Hmoob uas mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no lawm es ib qho qho los lawv pheej hais txog tias yog dab Ntxwg Nyoog, dab Ntxwg Nyoog xwb no es yog dab tsi no na yom? Qhov no nws yog ib qho uas kom peb to taub txog ntawm cov lus uas yog vim li cas Hmoob pheej muab hu ua dab Ntxwg Nyoog ntawd no na. Mas nyob rau ntawm cov lus no mas yog Hmoob txhais los ntawm cov lus Askiv uas lawv hu tias Satan los yog tias Satan, lo lus lawv hu tias devil, lo lus lawv hu tias evil, lo lus lawv hu tias serpent, thiab lo lus lawv hu tias dragon no. Ces cov lus no ces Hmoob muab txhab txhais tag nrho ua dab Ntxwg Nyoog no xwb os. Yeej vim li no mas peb thiaj hnov tau tias cov Hmoob uas mus qaug rau txoj kev ntseeg no mas ib qho qho los yog dab Ntxwg Nyoog rau lawv no na. Tab sis lo lus Hmoob uas yog Hmoob muab hu tias dab Ntxwg Nyoog no mas nws yog ib lo lus Hmoob tshiab ntawm cov Hmoob tshawj na. Nyob rau saum peb Hmoob uas tej niam tej txiv ib txwm coj los ntawd mas peb tsis hu ua dab Ntxwg Nyoog no, peb tsuas hu ua Ntxwg Nyoog no xwb na. Mas tus Ntxwg Nyoog uas peb Hmoob ib txwm hais txog, peb ib txwm paub txog ntawd mas tsis yog lawv tus dab Ntxwg Nyoog uas cov Hmoob mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Yahweh no pheej niaj hnub los mus hais ntawd rau peb no no na. Mas nyob rau hauv cov ntsus phau Bible mas tus cov lus Askiv lawv hu tias Satan los yog tias Hmoob muab txhais hu ua dab Ntxwg Nyoog no mas lawv hu ua ib tug Satan los yog tias Haj Satan no na. Mas tus Satan no mas nyob rau hauv cov ntsus phau Bible ntawd mas nws tsuas yog ib tug uas yog tus lawv hu tias adversary no na. Nws yog ib tug uas nws los mus cuam tshuam koj, nws yog ib tug los mus get in the way, nws yog ib qho obstacle los mus block koj, nws yog tej yam los mus txwv koj thiab los mus sawv thaiv koj txoj ncauj ke no xwb na. Tsis tas li ntawd xwb, qhov tseem ceeb tshaj plaws mas tus dab Satan no nws yog ib tug tub txib ntawm tus dab Vajtswv Yahweh no. Qhov no txhais tau tias tus dab Satan no mas nws tsuas ua hauj lwm nyob rau hauv qab tswj fwm ntawm tus dab Yahweh xwb os. Dab Yahweh tso cai nws ua tau li cas ces nws ua tau li ntawd xwb na, nws tsis ua tshaj qhov ntawd no. Tsis tas li ntawd, dab Yahweh tseem yog tus tsim nws thiab txib nws ua txoj hauj lwm rau dab Yahweh no na. Mas yog li ntawd tus dab Yahweh thiab tus dab Satan no mas nkawd yog ib qhab nab, nkawd yog ib team xwb no na, nkawd tsis yog nyias muaj nyias team no. Mas yog li ntawd xuam ntau ntawm lo lus Satan los yog tias Haj Satan no mas nws yog ib lo lus uas nws los mus piav txog ib qho dab tsi lawm na, nws yog ib qho role lawm os, nws tsis yog ib lub npe hais tias tus dab ntawm lub npe hu ua Satan no no na. Nws yeej muaj qhov tias nws zoo li ib lub npe los yog tias ib lub personal name thiab, tab sis xuam ntau mas nws siv mus rau qhov uas nws yog ib qho descriptive term los yog tias nws yog ib qho role lawm, nws tsis yog ib lub personal name no na. Mas yog li ntawd tus dab Satan no thiab tus dab Yahweh no ces nkawd yog ib team xwb, nws tseem yog tus nyob rau qab tswj fwm ntawm tus dab Yahweh, thiab nkawd tseem los mus koom tib tug agenda los yog tias tib lub hom phiaj xwb. Nws tsis yog hais tias tus Xatas no nws muaj nws ib lub hom phiaj nws los mus tawm tsam Vajtswv li cov tshawj hais no. Nyob rau hauv cov neeg Hebrew phau Bible mas lo lus Xatas los yog tias Has Xatas no mas nws tshwm sim txog li 27 zaus nyob rau hauv na. Mas yog li ntawd tus Xatas no mas nyob rau ntawm cov ntsus phau Bible ces nws siv los rau ob qho tseem tseem ceeb xws li nram no xwb. Qhov thib ib nws siv los rau tej tib neeg uas nws yog ib tug yeeb ncuab los yog tias ib tug uas nws los mus challenge koj na, los mus twv nrog koj na, lossis nws yog tej neeg uas los mus thaiv koj txoj hau kev thiab los mus tawm tsam koj ntawd no na. Xws li nyob rau phau Bible ntawm cov neeg ntsus ntawd, phau 1 Xamuyees chapter 29 ntawd mas cov thawj coj ntawm cov neeg Philistine ntawd lawv kuj tau ntshai tsam David no nws turn ua ib qho adversary los yog tias nws tig mus ua ib tug uas rov taw tuam ntuj los yog tias ntxeev siab rau lawv thaum lawv mus sib ntaus sib tua ntawd no na yom. Ces qhov no lawv ntshai tsam David no ua ib tug Xatas rau lawv no na. Ib txoj dab neeg ntxiv yog hais txog nyob rau hauv phau 2 Xamuyees chapter 19 nqe 22 ntawd, uas yog King David tau los mus teb nws ib tug tub xeeb ntxwv hais txog qhov uas nws tus tub xeeb ntxwv ntawd kom lawv muab yawg Simei no tua pov tseg. Yeej vim hais tias yawg Simei no mas nws yog ib tug tub xeeb ntxwv ntawm yawg King Saul, ces Simei kuj tau los mus foom David. Tab sis mas hnub ntawd no ua cas Simei ho tuaj cuag David, ces yog li no David ib tug tub xeeb ntxwv uas nws yog ib tug tub rog nrog David ntawd thiaj hais tias puas tsim nyog muab yawg Simei no tua pov tseg no ces David thiaj los mus teb hais tias nws tsis tsim nyog David no los ua ib tug Xatas rau Simei no na yom. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau phau 1 Vaj ntxwv chapter 11 nqe 14, yawg Hadad no tau sawv los mus ib tug Xatas rau Xalumoos. Dhau qhov ntawd lawm nyob rau 1 Vaj ntxwv chapter 11 nqe 23, yawg Rezon no kuj tseem tau sawv los ua ib tug Xatas rau Xalumoos tib yam nkaus thiab no na. Mas yog li ntawd nyob rau cov dab neeg no ces lo lus Xatas no nws yog ib co neeg uas nws sawv los mus tawm tsam koj los yog tias twv koj los yog tias thaiv koj txoj hau kev ntawd xwb no na. Dua li ntawm cov dab neeg no mas nws kuj tseem muaj ib co dab neeg uas lo lus Xatas no nws siv los mus ua li ib tug angel los yog tias ib tug thwj tim nyob rau yav saum ntuj es nws los mus tawm tsam koj, los mus thaiv koj txoj hau kev, los mus twv koj ntawd no. Xws li nyob rau phau Numbers chapter 22 nqe 22 uas yog ib tug angel ntawm tus dab Yahweh no tau los mus sawv thaiv yawg Npalas txoj hau kev no na. Mas nyob rau ntawm txoj dab neeg no mas yawg Npalas no mas nws yog ib tug saub, nws tsis yog cov neeg Yixalayees tus saub, nws yog ib tug saub uas yog neeg txawv teb chaws, tab sis nws yog ib tug muaj koob nrov npe heev ces yog li no tus huab tais ntawm cov neeg Mauab hu ua Npalaj no thiaj tau ntiav yawg saub Npalas no kom nws los mus foom cov neeg Yixalayees. Mas yog li ntawd tus huab tais Npalaj no lawv thiaj yuav muaj peev xwm los mus tua kom yeej cov neeg Yixalayees no na. Ces lub sij hawm uas tus saub Npalas no mus ntsib tus huab tais Npalaj ntawd no mas nws txawm muaj ib tug angel uas nws sawv thaiv yawg saub Npalas no txoj hau kev no na. Ces yog li no tus angel no nws yog ib tug uas los mus sawv li ib tug Xatas los mus thaiv yawg saub Npalas no txoj hau kev no xwb na. Tsis tas li ntawd ib txoj dab neeg tau hais nyob rau phau Job chapter 1 thiab 2 ntawd uas yog thaum Xatas thiab cov angel lawv los mus ntsib rau dab Yahweh ces dab Yahweh nug tias yawg Xatas no mus qhov twg los no ces yawg kuj qhia tias nws mus tshoj ntsuas ntiaj teb rov los no ces uas nkawd tau los mus muab yawg Job no coj los ua ib qho kev sib twv seb yawg puas yog ib tug ntseeg dab Yahweh no tiag tiag xwb no na. Dhau li lawm kuj yog ib txoj dab neeg hais nyob rau hauv phau Zechariah chapter 3 nqe 1 txog nqe 2 hais txog tus dab Xatas no tau los accuse los tias iab liam yawg Joshua no nyob rau hauv rooj hais plaub. Tsis tas li ntawd nyob rau hauv phau 1 Chronicle chapter 21 nqe 1, yawg Xatas kuj tau los mus txwv ntxias kom David no los mus suav cov neeg Yixalayees ntawd no na yom. Ces cov dab neeg no mas nws tau hais npaj hais tias Xatas nws yog ib tug angel, yog ib tug dab uas yog ib tug thwj tim ntawm yawg Yahweh no uas nws tau los mus txwv tej tib neeg, thaiv tej tib neeg txoj hauv kev thiab tau los mus ntxias tej tib neeg kom lawv yuam kev no na. Mas hais txog ntawm qhov uas yawg Daviv no los mus suav ib cov neeg Ixayees no no mas phau 1 Chronicle chapter 21 nqe 1 no mas nws hais tias yog Xatas yog tus los mus ntxias kom Daviv los mus suav cov neeg Ixayees. Tab sis nyob rau hauv phau 2 Xamuyees chapter 24 nqe 1 mas nws ho hais tias yog dab Yahweh los mus txwv kom Daviv los mus suav cov neeg Ixayees. Ces yog li no thiaj tub quaj yawg dab Yahweh no, ces yawg dab Yahweh no thiaj muab cov neeg Ixayees tua txog 70 txhiab leej no na yom. Hais txog ntawm qhov no mas cov rabbi los yog tias cov xib fwb ntawm cov neeg Ixayees no tau los mus txhab txhais qhov passage los yog tias qhov dab neeg no hais tias nws yog yawg dab Yahweh no tau los mus ua yawg dab Xatas lub siab kom dab Xatas no yog tus los mus ntxias dab Daviv kom Daviv los mus suav cov neeg Ixayees no no na. Mas raws li qhov kev txhab txhais ntawm cov rabbi no mas yawg Xatas no thiab yawg dab Yahweh no ces nkawd yeej yog ib qhab nab koom ib lub hom phiaj xwb, ces yog li no yawg dab Xatas no thiaj ua raws li yawg dab Yahweh hais no na. Dhau li ntawd los nyob rau phau Isaiah chapter 45 nqe 7 mas dab Vajtswv hais tias, I form the light and create darkness, uas yog txhais tias kuv puab qhov kaj thiab tsim qhov tsaus. I make peace and create evil, kuv ua qhov kev thaj yeeb nyab xeeb thiab tsim txoj kev phem kev qias. I, the Lord, do all these things, kuv tus Tswv yog tus ua txhua yam no no na. Ces qhov no txhais tau tias ib puas tsav yam yog dab Vajtswv Yahweh ua tus ua tag nrho huv, nws ua qhov zoo, nws ua qhov phem, nws ua qhov liam qhov qias tib si nyob rau hauv no na. Dab Yahweh yog tus los mus responsible for everything, nws yog tus los mus lav phij xauj tag nrho txhua tsav txhua yam ntawd. Yam zoo los yog nws ua, yam phem lim hiam ntais ntuj los yog nws ua no na. Nws tsis muaj ib tug dab uas nws yuav yog nws tus kheej es nws yuav los mus ua tawm tsam tus dab Yahweh no no na. Ces yog li no tus Xatas no nyob rau phau Bible ntawm cov neeg Ntsus no ces nws tsuas yog ib tug uas sawv cev nyob qab tswj fwm ntawm tus dab Yahweh no los mus ua dab Yahweh no tes hauj lwm xwb. Dab Yahweh txib kom nws ua li cas ces nws ua li ntawd xwb. Nws yog ib tug los mus tawm tsam koj, los mus thaiv koj txoj ncauj ke, los mus challenge koj thiab los mus txwv koj ntawd xwb. Tsis tas li ntawd lawv muab siv los mus ntawm cov neeg uas nws yog ib tug neeg uas nws los mus ua ib tug yeeb ncuab rau koj los yog tias twv koj los yog tias tawm tsam koj ntawd xwb no na. Raws li cov xib fwb los yog tias cov rabbi ntawm cov neeg Ntsus no hais mas lawv kuj tias tus Xatas no nws kuj tsis yog ib qho phem. Nyob rau ntawm txoj kev tsim uas dab Vajtswv Yahweh no los tsim tau es txhua txhua hnub nws tsim tau nws hais tias good los yog hais tias hnub thib rau ntawd nws tsim tau es nws pom tau tias very good los yog tias zoo heev ntawd no mas lawv hais tias qhov zoo heev ntawd ces yog Xatas ntag no. Mas thaum Vajtswv tsim tus Xatas no mas Vajtswv yeej muab qhov zoo tshaj plaws yam zoo tshaj plaws los mus tsim tus Xatas no. Nws tsis yog muab av coj los puab tsim li nws tsim neeg ntawd xwb no na. Vim hais tias qhov nws muab yam zoo tshaj plaws coj los tsim tus dab Xatas no mas yeej vim yog hais tias tus dab Xatas no nws yog ib qho tseem ceeb heev rau lub ntiaj teb peb nyob no. Yog hais tias tsis muaj dab Xatas no ces txhais tau tias peb noob neej tib neeg nyob ntiaj teb no nws tsis muaj kev loj hlob, nws tsis muaj kev vam meej. Xatas nws yog ib qho vital force uas nws drive human beings, uas yog txhais tias Xatas no nws yog ib yam uas nws ua kom noob neej no nws yuav tsum muaj kev pauv hloov, yuav tsum muaj kev mob siab es sawv daws thiaj muaj kev loj hlob mus rau txoj kev vam meej tawg paj txi txiv no na. Yog hais tias tus dab Yahweh no tsis tsim tus Xatas no los thaiv sawv daws cov ncauj kev, los ua ib qho challenge, ua ib qho los mus nrog koj sib twv ces koj cia li uas yuav tsis muaj kev sib twv, koj tsis muaj kev sib xeem ces koj cia li yuav nyob li ntawd xwb. Tsis tas li ntawd yog hais tias tus dab Vajtswv no twb tsim lub ntuj lub ntiaj teb no zoo zoo es nws zoo ib puas tsav yam rau sawv daws lawm ces sawv daws cia li nyob dawb lawm xwb ces tsis muaj kev loj hlob, tsis muaj kev vam meej. Zoo tib yam nkaus li koj cov me tub me nyuam es lawv yuav yuav dab tsi los koj muaj txhij muaj txhua rau lawv lawm, ces yog li no lawv tsis xav mus ib co neeg uas mus khwv noj khwv haus, mus rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom lawv txim txiaj lawm, vim tias lawv twb tau txhua yam lawm no na. Ces tus dab Xatas ntawd ces nws yog ib yam uas los mus challenge koj kom koj muaj txoj kev mob siab, kom koj muaj txoj kev tu siab, kom koj muaj txoj kev uas siv zog rau koj lub neej, es koj lub neej thiaj paub loj hlob paub hloov no. Mas yog li ntawd thiaj tsis ntaus nqi tias Xatas yog ib qho phem no na. Tab sis thaum los mus txog tom tsoom tshawj no ces tsoom tshawj no muab tus Xatas no hloov mus ua lwm yam lawm. Nws tsis yog tus uas nyob rau tom phau Bible ntawm cov neeg ntsus ntawd lawm no na. Thaum los mus txog rau tom txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no ces lawv muab tus dab Xatas no pauv mus rau li no lawm. Lawv hais tias Xatas yog ib tug devil los yog tias ib tug dab uas nws yog nws tus kheej xwb es nws tau los mus sawv cev tawm tsam yawg dab Yahweh no lawm no na. Mas lo lus Xatas no mas tau tshwm sim ntau tshaj li 150 zaus nyob rau hauv phau Bible tshiab no. Tsis tas li ntawd lo lus Xatas no mas nws tsis yog ib lo lus los mus piav lawm, tab sis yog ib lo lus uas nws yog lub npe ntawm tus dab ntawd ntag no. Mas nyob rau ntawm txoj kev ntseeg Christianity los yog tias dab Vajtswv Yexus no no mas lub ntiaj teb peb nyob no nws yog ib qho struggle, nws yog ib qho teeb meem lab vam li yawg dab Yahweh thiab yawg dab Xatas nkawd no na. Cov neeg ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas lawv tseem tau hais tias tus Xatas no mas nws yog tus nab uas nyob rau hauv Genesis uas los mus hais kom Eva thiab Adam nkawd noj lub txiv ntawd thiab no. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tseem tias tus Xatas no mas yog niag zaj loj loj nyob rau saum nruab ntug uas muaj txog xya lub taub hau thiab muaj txog 10 tus kub uas hais nyob rau phau Revelation chapter 12 ntawd thiab no yom. Uas tus zaj ntawd mas niam tau xuas nws tus ko tw nplawm uas nws ib xuab peb ntawm cov hnub qub nyob rau saum nruab ntug ntawd tau poob los rau hauv ntiaj teb no tag nrho mas thiaj li los mus ua rau cov dab kav rau lub ntiaj teb peb nyob no no na. Ces yog li no niag zaj loj loj ntawd txawm ua rog tsis yeej nrog niag yawg Michael thiab nws cov angel los yog tias nws cov thwj tim saum nruab ntug saud ces nws thiaj raug muab pov los rau ntiaj teb no ces nws txawm los mus ua tus coj rau ntawm cov dab ntawd los mus kav lub niag ntiaj teb peb nyob no lawm ntag no na. Ces yog li no nws thiaj los mus kav lub ntiaj teb peb nyob no ces nws thiaj los mus ntxias dag neeg kom neeg no muaj kev txog kev txhaum no na. Dua li ntawd lawm nyob rau ntawm txoj kev ntseeg Christianity los yog tias dab Vajtswv Yexus no no mas noob neej no lub hom phiaj yog yuav mus nrog dab Vajtswv nyob rau dab Vajtswv lub teb chaws. Tab sis mas yeej vim yog Xatas yog tus los mus tswj kav lub ntiaj teb peb nyob no, ces yog li no Xatas thiaj los mus ntxias dag kom sawv daws no muaj txoj kev yuam kev, kom los mus ua kev txog kev txhaum es thiaj li mus nrog tsis tau dab Vajtswv nyob saum dab Vajtswv lub teb chaws ntawd no na. Xws li nyob rau phau 2 Corinthians chapter 4 nqi 3 txog nqi 4 mas nws hais tias, The God of this world has blind the minds of the people no na. Hais tias tus vaj tswv ntawm lub ntiaj teb no los yog tias tus Xatas no nws tau ua tib neeg no lub qhov muag dig lawm no na. Mas yog li ntawd Xatas yog raug muab refer los yog tias raug muab ntaus nqi ua tus God of this world los yog tias tus vaj tswv nyob rau lub ntiaj teb peb nyob no no. Dhau li ntawd lawm nyob rau phau John chapter 16 nqi 11 ntawd mas nws tseem hais tias Xatas yog ib tug prince of this world uas yog nws yog tus tub huab tais ntawm lub ntiaj teb no no thiab. Phau 1 John chapter 3 nqi 8 nws tseem hais tias tus uas nws ua kev txog kev txhaum mas tus ntawd yog tus dab, mas tus dab no yeej ib txwm ua kev txog kev txhaum thaum pib los lawm no na. Mas yog li ntawd Vajtswv tus tub uas yog Yexus ntawd thiaj yog tus los mus rhuav tshem tus dab no tej dej num no na. Tab sis yog tias Yexus los rhuav tshem tau dab tej dej num no, tav ntuj no tau 2000 lub xyoo no kuj tsis muaj dab tej dej num nyob qhov twg lawm, ua cas dab tej dej num ho tseem muaj ntau tas npaum es ib qho qho los lawv yuav hais tias, Ub, niam yog dab xwb, niam yog dab ntxwg nyoog nkaus nkaus xwb no na yom. Tsis tas li ntawd yog lub hom phiaj ntawm noob neej nyob ntiaj teb no yog yuav mus nrog dab Yahweh nyob rau saum dab Yahweh lub ntuj no mas, yog vim li cas dab Yahweh thiaj los muab neeg coj los ntsaws rau lub ntiaj teb no mas? Ua cas tsis muab neeg puab tsuag tsuag coj los mus tso rau saum dab Yahweh lub ntiaj teb saud xwb es ho muab neeg pob los rau hauv no no na? Nyob rau phau Ephesians chapter 6 nqe 11 txog 12 mas nws hais li no: Noob neej tsis yog tawm tsam txog nqaij txog tawv xwb, tab sis yog tawm tsam txog ntawm lub hwj chim, lub power ntawd, tawm tsam txog ntawm cov neeg los mus tuav lub hwj chim ntawd. Nws yog tawm tsam txoj cai ntawm txoj kev tsaus rau lub ntiaj teb no no na. Qhov no nws txhais tau tias noob neej txoj kev tawm tsam no mas tsis yog peb tawm tsam ib tug neeg zoo li peb, tab sis mas yog peb tawm tsam tus dab Xatas los yog tias tus dab ntxwg nyoog ntawd no los mas. Yeej vim tej no ces nej thiaj pom tias cov neeg mus qaug rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces lawv thiaj tias nej yog dab no ces lawv thiaj los tawm tsam nej, mas lawv tsis yog tawm tsam nej tab sis yog lawv tawm tsam nej cov kev ntseeg, tawm tsam nej lub tswv yim no na. Mas nej lub tswv yim thiab nej txoj kev ntseeg ntawd ces yog tus dab ntxwg nyoog no na. Nyob rau phau 2 Timothy chapter 2 nqe 26 nws hais tias tus dab ntxwg nyoog los tus devil ntawd mas nws tsis yog ua raws li Vajtswv lub siab nyiam, tab sis yog nws ua raws li nws lub siab nyiam. Qhov no nws txhais tau tias Xatas no mas nws tsis yog Vajtswv team, Xatas no mas nws muaj nws ib team, ces nws team yog team los mus tawm tsam Vajtswv team no na. Mas yog li ntawd Xatas no mas nws muaj nws ib tug agenda, nws muaj nws ib lub hom phiaj rau lub ntiaj teb no. Mas nyob tag nrho rau hauv phau Christian Bible los yog tias tsoom tshawj phau Bible no mas nws tsis muaj ib qho passage los yog tias nws tsis muaj ib qho lus hais qhov twg hais tias Xatas yuav yog ib tug nyob qab tswj fwm ntawm Vajtswv Yahweh li no na. Lawv yeej hais meej meej hais tias Xatas no mas nws yog nws ib tug, mas nws qhov hauj lwm yog los tawm tsam dab Vajtswv Yexus nkaus nkaus xwb no, ces lawv thiaj ntxub Xatas heev no na. Yog li ntawd yog leej twg tsis ntseeg lawv tus dab Vajtswv Yahweh, tus dab Vajtswv Yexus no, ces lawv thiaj hais tias tus ntawd ces yog Xatas xwb no na. Dhau li hauv phau Bible no lawm mas Meskas tseem muaj ib co lawv hu tias pop culture no yog cov los mus muab cov neeg ntseeg dab Vajtswv Yexus no qhov message los yog hais tias lawv tus dab Xatas no coj los mus ua ib qho kom txhua leej txhua tus paub uas yog lawv siv tej ntaub ntawv uas lawv sau, tej nas xwm phim, tej movie, tej TV show, tej podcast tej no thiab ntau ntau yam hauv media xws li tej Facebook, YouTube no los qhia txog tib neeg kom neeg no paub txog tus Xatas no, hais tias tus Xatas no mas nws yog phem thiab nws yog mus raws li lawv txoj kev ntseeg lawv hais hauv lawv phau Bible ntawd no na yom. Dua li ntawd lawm peb tseem pom tau tias tsoom tshawj no mas muaj ib co tshawj mas tau los mus ntiab dab ua ntu zus los txog niaj hnub niam no uas lawv tias niam muaj ib tug niag dab mas nkag mus rau hauv niag neeg lawm no mas lawv tau los mus ntiab niag dab hauv tawm uas yog lawv hu tias exorcism no na. Los ua ib qho kev hem neeg ntxias neeg hais tias, o, tus niag dab nkag rau hauv neeg hauv mas niam yog tus Xatas ntag los ua phem ua qias los mus ntxias kom sawv daws no poob txoj kev ntseeg, los mus ntxias kom sawv daws no muaj txoj kev txog kev txhaum es thiaj mus tsis tau rau saum Vajtswv lub teb chaws no na yom. Mas yog li no niaj hnub niam no peb thiaj pom ib co saub including los yog tias nrog rau peb cov saub Hmoob uas los mus ntiab dab tawm rau ub rau no ntawd no na. Mas yeej vim yog los ntawm ntau ntau yam li no ces nej thiaj pom tau tias cov mus qau rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus dab Yahweh no mas lawv thiaj li niaj hnub los mus qw tias qhov twg los niam yog dab ntxwg nyoog, qhov twg los niam yog dab ntxwg nyoog xwb, ces tus dab ntxwg nyoog ntawd niam yog tus Xatas ntag no na yom. Ces yog li no thaum peb mus taug lawv cov ntaub ntawv no ces peb thiaj pom tau tias Xatas ces tsis tshaj li lub tswv yim uas kuv hais tias ntxiv txhawb txua uas lawv muab hloov ua ntu zus los los yog tias nws evolve through lawv txoj kev ntseeg no tau 2000 lub xyoo no los es niaj hnub niam no thiaj zoo li qhov tsoom tshawj muab qhia rau peb ntawd no xwb na. Xws li niaj hnub niam no kiag xwb peb twb pom thiab peb twb hnov muaj ib co saub Meskas mas tau los mus hais tawm ua ntu zus hais tias yuav kom txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no nyob tau txuas ntxiv lawm yav tom ntej no ces lawv yuav tsum tau los hloov txoj kev ntseeg no. Yog tsis los hloov txoj kev ntseeg no ces txoj kev ntseeg no kawg yuav tuag mus no na yom. Yeej vim hais tias cov neeg niam no lawv tsis ntseeg lub tswv yim ntawd lawm, lawv pom tau tias lub tswv yim ntawd nws tsis yog ib lub tswv yim uas ntseeg tau lawm no ces neeg tsis ntseeg lawm ces neeg tawm tshawj zuj zus ntxiv lawm. Mas yog yuav kom txoj kev ntseeg dab Yahweh no nyob tau ces yuav tsum muaj cov tswv yim hauv hloov no na. Ces qhov no yog ib qho uas yav tom ntej no lawv yuav tau los mus hloov mas lawv txoj kev ntseeg no thiaj nyob tau, ces nws yuav tsum tau evolve raws li txoj kev ua neej txuas ntxiv mus no na. Tab sis mas thaum peb Hmoob mus kawm thiab mus muab lawv txoj kev ntseeg no coj los coj ces peb tsis muaj cov lus los mus hais raws li lawv cov lus lawv hais no, peb tsis muaj cov kev ntseeg uas yog ntseeg raws li lawv ntseeg no ces yog li no Hmoob thiaj los mus muab tus ntxwg nyoog los mus txhab txhais ua dab ntxwg nyoog no rau txhua tsav txhua yam uas yog lawv hais nyob rau hauv lawv phau Bible hauv no na. Ces yog li no lawv thiaj muab coj los mus hem, coj los mus ntxias, coj los mus dag Hmoob hais tias ib qho ob qho mas niam yog dab ntxwg nyoog, ib qho ob qho mas niam yog dab ntxwg nyoog ua no tuaj rau Hmoob no na. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nej tias cov no yog ib co tswv yim txhab, ib co tswv yim ntxiv, ib co tswv yim txua ua ntu zus los coj los hem neeg, coj los ntxias neeg, coj los dag neeg kom sawv daws no mus ua tshawj qhev, kom tshawj no tau ua liaj saum sawv daws nrab qaum. Yog cov ntse noj cov ruam, yog ntse loj noj ntse me nkaus nkaus xwb, nws tsis tshaj ntawd hlo li no na. Mas yog li ntawd thaum peb mus taug lawv cov ntaub ntawv no ces peb thiaj pom tau tias tej tswv yim no nws tsis yog ib qho tswv yim muaj tseeb hlo li no na. Yog li no yam twg peb noob neej thiaj suav tau tias muaj tseeb no? Yam peb suav tau tias muaj tseeb no mas nws muaj rau yam tseem tseem ceeb xws li ib, yam uas koj lub qhov muag yuav tsum pom. Nws tsis yog koj ib leeg pom xwb tab sis mas yuav tsum yog sawv daws pom li peb sib pom no. Yam thib ob yuav tsum yog koj lub qhov ntswg hnov tsw, tus ntxhiab uas koj lub qhov ntswg hnov tsw ntawd. Yam thib peb yuav tsum yog tej yam uas koj tus nplaig hnov qab ntawd xws li iab qaub tej no. Yam thib plaub yuav tsum yog tej yam uas koj hnov chwv koj li, xws li tej cua uas tuaj chwv koj, tej dej uas koj tuav tsis tau tab sis koj yeej hnov tias chwv koj ntawd. Yam thib tsib nws yog tej yam uas koj lub pob ntseg no hnov na. Yam thib rau lawm, dua li ntawm tsib yam no lawm nws yeej tseem muaj tej yam uas peb tsis muaj peev xwm yuav paub txog yeeb vim nws tsis muaj tsib qho kuv hais tas los saum no. Tab sis peb yeej muaj cov device los yog tias cov technology uas los mus txhom tau tias nws yog dab tsi tiag tiag no na yom. Mas yog li ntawd yam uas nws muaj tseeb nws yuav tsum poob rau rau yam kuv hais no. Yog nws tsis poob rau rau yam kuv hais no lawm ces nws yog tej yam uas peb tsis paub txog los yog hais tias nws yog tej yam uas nws tsis tseeb lawm no xwb na. Mas yog hais tias nws yog tej yam peb tsis paub txog no ces peb yuav tsis paub txog tias o nws niam yog Vajtswv, nws niam yog dab Ntxwg Nyoog, nws niam ua li no, nws niam ua tau npaum ub npaum no, nws niam yuav ua li no rau peb no. Cov no yog tib co lus dag, lus hem, lus haub lus ntxias li kuv hais ntawd xwb na. Mas yog li ntawd kuv cia siab tias yog nej hnov kuv daim video no ces nej yuav to taub kiag tias tus dab Satan los yog tias tus dab uas Hmoob muab txhais hu ua dab Ntxwg Nyoog no yog dab tsi thiab yog vim li cas Hmoob pheej muab coj los mus khos xab nas tas zog hais tias niam yog dab Ntxwg Nyoog no na yom. Es daim video no ces kuv muab tham coj los tso tseg li no xwb, kuv cia siab tias nej txhua leej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video es nyob zoo nej txhua leej txhua tus.